Si al levantarte de la cama sientes muy tensa la zona de la mandíbula, te duelen los dientes o incluso sientes dolor de cabeza, puede que por la noche hayas padecido de bruxismo. Este hábito que sufren de forma constante muchas personas se incrementa en periodos de estrés, como el que estamos viviendo actualmente tras la propagación del coronavirus. Es importante comprender que cada parte del cuerpo siente el estrés de forma distinta, incluida nuestra boca. El bruxismo es conocido como la enfermedad silenciosa. Es una patología que consiste en apretar de forma inconsciente la mandíbula y rechinar los dientes. Según expertos, el estrés y los trastornos del sueño podrían ser dos de las principales causas de esta dolencia, aunque también contemplan otros factores como la mala alimentación, la alineación inadecuada de los dientes, la presencia de trastornos respiratorios durante el sueño, las malas posturas a la hora de dormir o la ansiedad. Este hábito es muy perjudicial y en función de su frecuencia puede provocar desgastes extremos, dolor en la musculatura mandibular, sensibilidad dental, especialmente al frío, al calor y a los alimentos dulces. Además, puede provocar que el malestar se extienda a otros órganos, produciendo dolor de cuello, oído o cabeza. Estas molestias pueden derivar en dificultades y problemas para conciliar el sueño. Para evitar las consecuencias del estrés, antes hay que ser conscientes de las causas que originan este problema y adoptar una buena higiene bucal. Es importante que realices visitas periódicas a especialistas para detectar los problemas y asegurar que no se agraven. En caso de padecer bruxismo, los especialistas aconsejan realizar cualquier tipo de actividad que ayude a controlar, reducir o eliminar el estrés y la tensión muscular. Puedes realizar ejercicios de relajación, masajear las zonas musculares mandibulares afectadas y dormir las horas adecuadas, manteniendo una correcta postura corporal. Para De Mujer a Mujer cada mañana, Gabriela Sánchez.